I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa chah kem le ngut ki damok deilang wa kawi ka pistol. Ha wa kamtæ kammon pyrtuit kitæ ki le ngut wei toh kiwa chong wa sah heiwon. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ynne ka sngi, ka 15 tarik u bnai wa 10, 2022, ki pulit ka West Garo Hills da tweet ki hei yatoh wa yoh ki pulit ka West Garo Hills wow kem ya ki le ngut ki bru deilang wa kawi ka pistol 9 mm ynnin i miet. Ya kini ki le ngut da yoh wow kem ya ki heipor kamwa 8 waje i miet, ha kawi ka chnong wa tip kam ka Niki Kona kawa dang hap hapoh ka Phulbari Police Station, West Garo Hills. Chirup wa kini ki le ngut ki pulit da yoh ki wow kem ya kawi ka pistol 9 mm deilang wa ka magazine, kawi ka bike kawa em ya u registration number ML08G 4295, kawi ka scooty kawa ym em registration number, wa ar tylli ki mobile phone, deilang wa ar tylli ki SIM card. Ya kini ki le ngut da tip pyrtuit ya ki kam u Silmen R Marak, uwa 30 snem i rta, uwa na Komilapara, Garobadaha, West Garo Hills. U Elias Alom, uwa 24 snem i rta, uwa na Babupara, New Bhaitbari, West Garo Hills. Wa u Nur Hussein, uwa 22 snem i rta, uwa na Gomai Jhora, Sialkandi, West Garo Hills. Wei ya kini ki le ngut da kem ya ki hadien wa da suba wa toh ki dkhot ki seiñ keiñ suloi. Tæ kamwa man kattæ kini donhi ki khubor kiwa da yoh i hajrong ini i jia, wei daw pynsniaw chooh i cha phi kat wa nang yoh ya ki khubor hei yatoh wa ini. Tæ du kini donhi, khublei chibun.